Աստուած մեր ապաւէնն ու զօրութիւնն է, նեղութիւններու մէջ միշտ պատրաստ է օգնելու։ Անոր համար պիտի չվախնանք, թէեւ երկիրը փոխուի ու լեռները ծովուն մէջտեղը ձգուին, թէեւ անոր ջուրերը գոռան ու պղտորին, լեռները դողան անոր ուռենալովը։ Գետին վտակները պիտի ուրախացնեն Աստուծոյ քաղաքը, Բարձրելոյն սուրբ բնակարանները։ Աստուած անոր մէջ է, անիկա պիտի չսասանի։ Աստուած անոր պիտի օգնէ առտուն կանուխ։ Զօրաց Տէրը մեզի հետ է, Յակոբին Աստուածը մեր ապաւէնն է։ Եկէք մեր ձայները բարձրացնենք այս նման զօրաւոր Աստուած մը օրհնելու եւ ոտքի վրայ երգենք երգ թիւ 853, ոտքի վրայ 853։ Մինչ ոտքի վրայ ենք, մեր երգարաններուն ետեւը գտնուող փոխադարձ ընթերցման հատուածներէն պիտի կարդանք ընթերցում թիւ 1-ը, փոխադարձաբար։ Աղաղակեցէք Տէրոջը, ով բոլոր երկիր, ծառայեցէք Տէրոջը ուրախութեամբ, անոր առջեւ եկէք ցնծութեամբ։ Մտէք անոր դռները գոհութեամբ, ու անոր սրահները օրհնութեամբ։ Գոհացէք անկէ, օրհնեցէք անոր անունը։ Տէրը իր սուրբ տաճարին մէջ է, անոր երեսին առջեւ լուռ կեցիր, ով բոլոր երկիր։ Եկէք երկրպագութիւն ընենք, կուրծք փնտռենք մեր ստեղծող Տէրոջ առջեւ։ Վասն զի ան է մեր Աստուածը, ու մենք անոր արօտին ժողովուրդը եւ անոր ձեռքին ոչխարներն ենք։ Պիտի յիշէ, Տէրոջը դառնա երկրի ամէն ծայրերը։ Քու առջեւդ երկրպագութիւն պիտի ընեն ազգերուն ամէն կողմերը։ Վասն զի թագաւորութիւնը Տէրոջն է, ու ան կը տիրէ ազգերուն վրայ։ Սուրբ հանդէսով Տէրոջը երկրպագութիւն ըրէք, վախցէք անոր երեսէն, ով բոլոր երկիր։ Ժամանակ կու գայ ու հիմա ալ է, երբ ճշմարիտ երկրպագողները երկրպագութիւն պիտի ընեն Հօրը հոգիով ու ճշմարտութիւնով, վասն զի Հայրն ալ իրեն այնպիսի երկրպագողներ կ'ուզէ։ Աստուած հոգի է, եւ իրեն երկրպագողներուն ալ պէտք է որ հոգիով ու ճշմարտութիւնով երկրպագութիւն ընեն։ Աղօթենք։ Փառքի եւ փառաբանութեան արժանի եղող մեր սիրելի երկնաւոր Հայրը, կրկին քու առջեւդ կը կենանք այսօր, քեզ պաշտելու եւ քեզմով զօրանալու համար։ Քեզի կը բերենք մեր կոտրած սրտերը, մեր նեղութիւնները, մեր ցաւերը, եւ կը խնդրենք, որ, ով Տէր, այդ բոլորին ընդմէջէն տեսնենք քու պայծառ դէմքդ եւ անհուն սէրդ, որով մեզ կը սիրես։ Շնորհէ, Հայր, որ այս պաշտամունքը առիթ մը ըլլայ քու խօսքովդ նորոգուելու եւ քու անունդ բարձրացնելու։ Առաջնորդէ եւ ուղղէ մեզ, Տէր Յիսուսի անունով կը խնդրենք։ Ամէն։ Մեր նստած տեղերէն պիտի երգենք երգ թիւ 623։ Երգ թիւ 623։ Տէրոջը թեւերուն տակ։ Թեւերդ, Տէր, իմ թող ըլլան, ինձ հովանի եւ ապաստան, հոն բնակիմ ես անվրդով, զերծ վտանգէ եւ ապահով։ Այս աշխարհի կեանքի շրջան, լի է վախով ամէն վայրկեան, թեւերուդ տակ միայն, ով Տէր, կրնամ ապրիլ ես անվեհեր։ Արիւն քրտինք հոսին ճակտէս, կը հալածուիմ ոսոխներէս, կ'ուզեմ գտնել հանգիստ անձիս, թեւերուդ տակ խնդրեմ առ զիս։ Գողգոթայի սարին վրան, լացող աչքերս թող քեզ տեսնան։ Տէր իմ, խաչին շուքովը ես թող պաշտպանուիմ։ Մեր ծանուցումներու թերթիկին մէջ այսօր յարմար տեսանք մի քանի համարներ դնել Աստուածաշունչէն, որ մեզի տարբեր պարագաներու ատեն կրնայ օգնել, զօրացնել, քաջալերել։ Մանաւանդ երբ ունեցանք տխուր դէպք մը եւ դժբախտութիւնը ունեցանք կորսնցնելու մեր շատ սիրելի անդամը՝ Վարդգէս Չալըքեան, եւ այնպէս որ ալ աւելիով պէտք ունինք զօրանալու Տէրոջմով, կարդալու Սուրբ Գիրքը եւ Աստուծմէ խնդրելու առաջնորդութիւն եւ ուղղութիւն։ Կ'ուզենք տեղեկացնել անոնք, որոնք ներկայ չէին երէկ, թէ երէկ, 31 օգոստոս 2024-ին, եկեղեցւոյս մէջ տեղի ունեցաւ Վարդգէս Չալըքեանի յուղարկաւորութեան պաշտամունքը հոծ բազմութեան մը ներկայութեամբ, որոնք եկած էին իրենց սէրը եւ յարգանքի վերջին տուրքը մատուցանելու սիրելի Վագոյին։ Օնթարիոյէն յատկապէս հրաւիրուած վերապատուելի Թագուհի Տեմիրճեան Փեթրօ, միասնաբար պատուելի Մարտիրոս Էյլենճեանի, կատարեցին արարողութիւնը եւ երկու լեզուներով, անգլերէն եւ հայերէն, ներկաներուն փոխանցեցին հոգեւոր պատգամ եւ խորհրդածութիւն։ Յուզիչ էր մանաւանդ լսել Վագոյին զաւակներուն վկայութիւնը իրենց հօր մասին, ինչպէս նաեւ Տէր Ողորմեա շարականի կատարողութիւնը տիկին Լաուրա Պէրպէրեան Մեխակեանի կողմէ, երգեհոնի վրայ ընկերակցութեամբ պարոն Փոլ Ներսէսեանի։ Պաշտամունքը աւարտեցաւ Տէրունական աղօթքի երգեցողութեամբ եւ երկլեզուանի օրհնութեան աղօթքով։ Յուղարկաւորութեան ամբողջ արարողութիւնը ուղղակի սփռուեցաւ եկեղեցւոյ Facebook-ի կայքէջին միջոցաւ։ Յիշատակդ մեր սրտերուն մէջ վառ մնայ, սիրելի Վագօ։ Հոս նաեւ ունինք երկու նուիրատուութիւններ։ Մէկը ուրախ առիթով է, Միլենայի, Միլենա Պետրոսեանի տարեդարձին առիթով նուիրատուութիւն կայ, ինչպէս նաեւ տիկին Միսիսեան կը յիշէ մեզմէ բաժնուող Անժել Էյլենճեան եւ Վիգէն Քէշիշեանը եւ անոնց յիշատակին ըրած է դարձեալ նուիրատուութիւն։ Աստուածաշունչի հատուածը, որուն վրայ հիմնուած է այսօրուայ պատգամը, կը գտնուի Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլխուն 9-էն 28 համարներուն մէջ։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլխուն 9-էն 28 համարները։ Այս թուղթը գրուած է Պօղոս առաքեալի կողմէ։ Վասն զի Աստուած մեզ բարկութեան համար չորոշեց, հապա փրկութիւն ստանալու համար մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով, որ մեզի համար մեռաւ, որպէս զի թէ արթուն ըլլանք եւ թէ քնանանք, իրեն հետ մէկտեղ ապրինք։ Անոր համար մէկզմէկ մխիթարեցէք եւ իրարու օգնեցէք, ինչպէս արդէն կ'ընէք։ Ձեզի կ'աղաչենք, եղբայրներ, որ յարգէք ձեր գործաւորներն ու վերակացուները Տէրոջմով ու ձեզի խրատ տուողները։ Զանոնք մեծ սիրով պատուեցէք իրենց գործին համար։ Իրարու հետ խաղաղութիւն ունեցէք։ Ձեզի կ'աղաչենք, եղբայրներ, անկարգ վարմունք ունեցողները խրատեցէք, վատասիրտներն ալ մխիթարեցէք, տկարներուն ձեռնտու եղէք, ամէնուն ալ երկայնամիտ եղէք։ Զգուշացէք, չըլլայ որ մէկը չարութեան փոխարէն չարութիւն հատուցանէ մէկուն, հապա ամէն ատեն բարիք ընելու ետեւէ եղէք, թէ իրարու եւ թէ ամէնուն։ Ամէն ատեն ուրախ եղէք, անդադար աղօթք ըրէք, ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, վասն զի այս է Աստուծոյ կամքը Քրիստոս Յիսուսով ձեր վրայ։ Սուրբ Հոգին մի մարէք, մարգարէութիւնները մի արհամարհէք, ամէն բան փորձեցէք բարին ամուր բռնեցէք, ամէն տեսակ գէշ բաներէ ետ կեցէք, եւ ինքը, խաղաղութեան Աստուածը, ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ ու ձեր բոլոր հոգին եւ շունչը ու մարմինը անարատ պահուի մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալու ատենը։ Հաւատարիմ է ան, որ ձեզ կանչեց, որ պիտի կատարէ ալ։ Եղբայրներ, աղօթք ըրէք մեզի համար։ Բարեւ տուէք բոլոր եղբայրներուն սուրբ համբոյրով։ Կ'երդմնցնեմ ձեզ Տէրոջմով, որ այս թուղթը բոլոր սուրբ եղբայրներուն կարդաք։ Մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին շնորհքը ձեզի հետ ըլլայ։ Ամէն։ Նախ եւ առաջ կ'ողջունենք ձեզ Քրիստոսի անունով եւ բարի լոյս կ'ըսենք ձեր բոլորին, որ եկած էք տէրունական այս օրհնեալ առաւօտեան մէջ զԱստուած պաշտելու։ Բարի եկաք։ Մեր սրտերը խոնարհեցնենք աղօթքի համար, որպէսզի կարենանք Տէրոջը տան մէջ մեր ընդունելութիւնը ունենալ, խոնարհիլ անոր առջեւ։ Փառք եւ գոհութիւն կը մատուցանենք քեզի, երկնաւոր Հայր, որ քեզի պէս գթասիրտ հայր մը ունինք, որ պատրաստ է մեզի մխիթարելու, օրհնելու, այցելելու մեր բոլոր նեղութիւններուն մէջ։ Ասոր համար, ով Տէր, կը խոնարհինք քու առջեւդ։ Կը տեսնենք, ով Տէր, մենք զմեզ քու սրբութեանդ առջեւ եւ մեր անկատար վիճակն ալ կը տեսնենք։ Ասոր համար կը խնդրենք քեզմէ, որպէսզի սրտի խոնարհութիւնով կարենանք քու առջեւդ կայնիլ եւ կոտրած սրտով, քանի որ, ով Տէր, դուն կոտրած ու խոնարհ սիրտը չես անարգեր եւ կ'ընդունիս մեզ, ինչպէս կոտրած սրտով եկաւ անառակ որդին իր տունը եւ հայրը զինքը ընդունեց։ Ասոր համար, ով Տէր, դուն գթասիրտ հայր ես, ընդունող հայր ես։ Այս, ով Տէր, հոգին տուր որ մեր սրտերուն, մեր տուներուն, մեր բոլոր աշխատած վայրերուն մէջը գոյութիւն ունենայ։ Խնդրենք քեզմէ, ով Տէր, որ այցելես նաեւ մեր այսօրուան պաշտամունքին պատգամ տուողը, եւ, ով Տէր, դուն խօսիս մեր սրտերուն, դուն զօրացնես մեզ մեր նեղութիւններուն, մեր սուգերուն, մեր դժուարութիւններուն, մեր տկարութիւններուն մէջ։ Մինչ քու ներկայութիւնդ կը վայելենք, երբեք չենք մոռնար ամէն անոնք, որոնք, ով Տէր, ունին իրենց առանձնութիւնը, մինակութիւնը, իրենց սուգերը, իրենց ցաւերը, իրենց նեղութիւնները, իրենց վախերը նոյնիսկ, իրենց տարակոյսները։ Ասոր համար է, որ, ով Տէր, կը խնդրենք քեզմէ, որ դու մեր բոլորին հետ ըլլաս իրենց պէտքերուն համեմատ, որպէսզի կարենանք բոլորս քու օրհնութիւններդ վայելել, քեզի փառք տալ։ Այսպէս, ով Տէր, հետ ըլլաս նաեւ մեր աւետարանչական ընկերակցութեան, քանի որ, ով Տէր, անոնք եւ մենք կորսնցուցինք մեր առաջնորդներէն մէկը, վարիչ քարտուղարը՝ Զաւէն Խանճեանը։ Ասոր համար, ով Տէր, կ'աղօթենք։ Կ'աղօթենք նաեւ Չալըքեան ընտանիքին համար, որոնք, ով Տէր, իրենք ալ իրենց սիրելին կորսնցուցին եւ, ով Տէր, անմխիթար վիճակի մէջ են, բայց փառք կու տանք, որ իրենք քեզմէ, Սուրբ Հոգիէդ կ'առնեն այն մխիթարութիւնը, որ դուն տուած ես, եւ դուն մեզ կրնաս կանգնեցնել, ոտքի հանել եւ շարունակել մեր կեանքը մեզի ինկած պարտականութիւններուն համեմատ։ Եւ ասոր համար կը խնդրենք քեզմէ, որ այսպէս մեր բոլորին հետ ըլլաս եւ, ով Տէր, մեզ զօրացնես, մեր ծառայողները ամէն մէկ կողմը մեր եկեղեցիին մէջ, զանոնք, ով Տէր, դուն առաջնորդես իրենց ծառայութիւններուն մէջ եւ աւելի կարենաս, ով Տէր, զիրենք խանդավառել, որպէսզի կարենան քու առջեւդ աւելի պտղաբեր, արդիւնաբեր կեանք ունենալ։ Ասոնք կը խնդրենք մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի անունով, որուն կը վայելէ փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, հիմա ու յաւիտեանց։ Ամէն։ Մեր երրորդ երգը պիտի ըլլայ թիւ 278-ը՝ «Ոտքի վրայ»։ Այս երգէն պիտի երգենք միայն երեք համարներ՝ առաջին, երկրորդ եւ վերջին համարները։ Երրորդ եւ չորրորդ համարները զանց պիտի առնենք։ 1, 2 եւ 5, «Ոտքի վրայ»։ Կ'ուզեմ նմանիլ քեզի, ով Փրկիչ, լոկ այս է աղօթքն ու փափաքն իմ։ Կ'ատեմ աշխարհի գանձերն ապուրիչ, որպէսզի, Յիսուս, քեզ նմանիմ։ Կ'ուզեմ նմանիլ օրհնեալ Փրկիչ իմ, որ կեանքս քեզ պէս մաքուր ըլլայ։ Բնակէ իմ մէջ, քաղցրութեամբ լեցուիմ, դրոշմէ քու պատկերդ սրտիս վրայ։ Կ'ուզեմ նմանիլ, ըլլալ ողորմած, սիրող, ներող, հեզ եւ բարերար, տխուրն հրճուեցնող, լքեալին գթած, մեղաւորն փնտռող մը անդադար։ Կ'ուզեմ նմանիլ օրհնեալ Փրկիչ իմ, որ կեանքս քեզ պէս մաքուր ըլլայ։ Բնակէ իմ մէջ, քաղցրութեամբ լեցուիմ, դրոշմէ քու պատկերդ սրտիս վրայ։ Կ'ուզեմ նմանիլ քեզի, կ'աղերսեմ, սիրով Սուրբ Հոգւով սիրտս լեցուր։ Զիս տաճար մը ըրէ, քեզ համար վսեմ, եւ երկնային տան զիս յարմարցուր։ Կ'ուզեմ նմանիլ օրհնեալ Փրկիչ իմ, որ կեանքս քեզ պէս մաքուր ըլլայ։ Բնակէ իմ մէջ, քաղցրութեամբ լեցուիմ, դրոշմէ քու պատկերդ սրտիս վրայ։ Կը հրաւիրեմ պատուելի Էյլենճեանը, որ այսօրուայ պատգամը մեզի փոխանցէ։ Աշխարհի զանազան խնդիրներուն եւ նեղութիւններուն պատճառաւ կրնանք ըլլալ յուսահատ, յուսախաբ, տարակուսական եւ երբեմն ալ ճարահատ։ ու կորսնցնել մեր աշխուժութիւնը, քաջութիւնը։ Սատանային ծախու հանած գործիքներուն առակը կ'արժէ յիշել այս առթիւ։ Սատանան գործիքներ ունի, որ ծախու հանած է։ Հպարտութեան առաջնորդող գործիքներ՝ 10 դոլար, նիւթապաշտութեան առաջնորդող գործիքներ՝ 15 դոլար, փառասիրութեան առաջնորդող գործիքներ՝ 20 դոլար, բամբասանքի առաջնորդող գործիքներ՝ 25 դոլար, քննադատութեան առաջնորդող գործիքներ՝ 30 դոլար։ Իսկ վեցերորդը՝ յուսահատութեան առաջնորդող գործիքը՝ 1000 դոլար։ Մարդիկ, երբ որ գնելու կու գան, կ'ըսեն, որ ինչո՞ւ համար այսչափ մեծ տարբերութիւն միւս գործիքներուն եւ ասոր, ասիկա ալ գործիք մը չէ՞։ Սատանան կը պատասխանէ. «Քանի որ այս գործիքը մարդկային հոգին քանդող ամենաաւերիչ գործիքն է»։ Յուսահատութիւնը մարդկային հոգին քանդող ամենաաւերիչ գործիքն է, կ'ըսէ։ Քանի որ կը բերէ յուսախաբութիւն եւ ճարահատութիւն։ Այս պարագաներուն մէջ մարդիկ պէտք ունին քաջալերական խօսքերու, եռանդ, յոյս եւ վստահութիւն ներշնչող առաջնորդութեան, որ կը գօտեպնդէ մեր սիրտը եւ մեզի սիրտ կու տայ, կը խրախուսէ, կը խանդավառէ եւ կ'աշխուժացնէ մարդը, երբեմն ալ Տէրոջ շնորհքով ենթական իր անձը կ'աշխուժացնէ, ինչպէս 27-րդ Սաղմոսին մէջ Դաւիթ կ'ըսէ. «Տէրը իմ լոյսս ու փրկութիւնս է, ես որմէ՞ պիտի վախնամ։ Տէրը իմ կեանքիս ապաւէնն է, ես որմէ՞ պիտի դողամ։ Եթէ վրաս զօրքի բանակ ելլէ, սիրտս պիտի չվախնայ։ Եթէ ինծի դէմ պատերազմի պատրաստութիւն ըլլայ, դարձեալ ես վստահ պիտի ըլլամ»։ Վստահ եմ, քաջալերանքներ ստացած էք ձեր ծնողներէն, հովիւներէն, ուսուցիչներէն եւ կամ բարեկամներէն։ Յիսուս հիանալի քաջալերական խօսքեր ունի իր տուած լերան քարոզին մէջ, ուր կ'ըսէ իր շուրջիններուն. «Խնդրեցէք եւ պիտի տրուի, դուռը զարկէք ու պիտի բացուի ձեզի։ Հոգ մի ընէք թէ ինչ պիտի ուտէք կամ ինչ պիտի խմէք կամ ինչ պիտի հագնիք։ Առաջ խնդրեցէք Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ անոր արդարութիւնը, ապա ամէն բան պիտի տրուի ձեզի»։ Յիսուս սքանչելի քաջալերող մըն է, քանի որ անոր մէջ հայթայթող սիրտ մը կայ։ Կը յիշէք Յիսուսի առջեւ պատանի մը բերին, Տէրը անոր մի քանի կտոր հացը ու ձուկը օրհնեց եւ 5000 հոգի կշտացան։ Տղան գնահատուեցաւ, մարդիկ կշտացան եւ քաջալերուեցան Փրկչին կարեկցական հրաշագործութիւնը տեսնելով։ Եւ կ'ըսուի, կը յիշուի 5000-ի կշտանալը մինչեւ այսօր։ Այս իմաստով Յիսուս ոչ թէ միայն խօսքով, հապա նաեւ գործքով ալ յայտնեց իր քաջալերանքը։ Երկրորդ, Յիսուս զարմանալի քաջալերող մըն էր, քանի որ նեղութեան ատեն կարօտեալին օգնութեան կը հասնէր։ Երբ Յիսուսի աշակերտները ծովուն վրայ կը նաւարկէին, գիշերով անծանօթ մէկու մը մօտենալը տեսնելով խիստ շատ վախցան։ Յիսուս հեռուէն գալով ըսաւ. «Մի վախնաք, ես եմ», եւ զիրենք ազատեց իրենց վախերէն ու քաջալերուեցան։ Նոյնն է պարագան կոյր Բարթողիմէոսին։ Ան «Յիսուս, Դաւթի որդի» ըսելով կ'աղաղակէր, իսկ Յիսուս ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ»։ Ան ալ ըսաւ. «Կ'ուզեմ որ աչքերս բացուի»։ Յիսուս բուժեց իր աչքերը եւ Բարթողիմէոս մեծապէս քաջալերուեցաւ։ Երրորդ, Յիսուս հիանալի քաջալերող մըն էր, քանի որ մեղաւորին կողքին կը կենար, զինք փրկելու համար։ Երբ մեղաւոր կին մը բերին, որ Յիսուս դատէ, ան ըսաւ առանց քննադատութեան. «Ով որ մեղք չունի, առաջին քարը ան թող նետէ»։ Ոչ մէկը համարձակեցաւ։ Կինը քարկոծումէ ազատուեցաւ եւ Յիսուս ըսաւ. «Ես ալ քեզ չեմ դատեր, գնա, ալ մեղք մի գործեր»։ Քրիստոսի տուած քաջալերութիւնը այս է. առաջ կ'ազատէ, յետոյ կը խրատէ։ Այսքան շնորհքէ վերջ այս կինը ի՞նչպէս կրնար մեղանչել։ Հիանալի չէ՞ Փրկչին տուած նեցուկը մեղաւորին։ Չորրորդ, Յիսուս հրաշալի քաջալերող մըն էր, քանի որ անոր մէջ կարեկցող, մխիթարող հոգի մը կար։ Յիսուս ըսաւ. «Ես Հօրը քով կ'երթամ, բայց ձեզի Մխիթարիչը պիտի ղրկեմ, որ իմ հոգիէս ձեզի պիտի խօսի»։ Ասոր համար է որ ան ըսաւ. «Ահա ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհիս վերջը», քանի որ անոր հոգին Սուրբ Հոգիին միջոցով մեզի հետ է, քաջալերելու համար, եւ կը շարունակէ մեր կողքին նեցուկ ըլլալ։ Հոս չմոռնանք յիշելու նաեւ Գործք Առաքելոց գրքին մէջ յիշուած Յիսուսի հետեւորդ, Երուսաղէմի եկեղեցիին առաջնորդներէն մէկը, որուն անունը Բառնաբաս էր, որ կը թարգմանուի թէ մխիթարութեան որդի, ինչպէս նաեւ քաջալերութեան որդի։ Բառնաբաս հաւատաց Պօղոս առաքեալի Դամասկոսի ճամբուն վրայ ունեցած փորձառութեան, թէպէտ Քրիստոսի եկեղեցին հալածած էր, եւ քաջալերեց զինքը, որ ըլլայ հեթանոսներու մէջ Քրիստոսի աւետարանին քարոզիչը, ինչպէս նաեւ ծախեց իր արտը, եւ որ գործածուի հոգեւոր գործի ծառայութեան համար։ Որքան մեծ օրհնութիւն եղաւ Բառնաբասի քաջալերանքը, թէ խօսքով եւ թէ գործքով Պօղոս առաքեալի առաքելութեան մէջ, ու հիմնուեցան բազմաթիւ եկեղեցիներ եւ պատրաստուեցաւ հոգեւոր առաջնորդներ։ Հոս ընդունելու ենք, որ սակայն քաջալերելով մէկը, իրեն մեծ բան մը չենք տար, բայց անոր ունեցած աստուածատուր տաղանդը աւելի արագ յաջողութեան կը հասնի։ Քաջալերանք ստացող Պօղոս առաքեալ Եփեսոսի եկեղեցիին դժուար օրերուն կ'աշխուժացնէ Տիմոթէոսը իր ծառայութեան մէջ ու կ'ըսէ. «Աստուած մեզի երկչոտութեան հոգի չտուաւ, հապա զօրութեան, սիրոյ եւ զգաստութեան»։ Առաքեալը կը գրէ ուրիշ քաջալերական նամակ մը Կորնթացիներուն եւ կ'ըսէ. «Սիրելի եղբայրներս, հաստատուն եւ անշարժ կեցէք հաւատքի մէջ եւ ամէն ատեն աւելցէք Տէրոջը գործին մէջ, գիտնալով թէ ձեր աշխատութիւնը պարապ չէ Տէրոջմով»։ Իսկ Թեսաղոնիկեցւոց եկեղեցիին կ'ըսէ, ինչ որ քիչ առաջ կարդացուեցաւ. «Քաջալերեցէք իրար եւ իրարու հաւատքը ամրապնդեցէք»։ Կը խնդրենք, եղբայրներ, յուսադրեցէք վհատածները, Պաշտպան եղէք տկարներուն, համբերատար եղէք բոլորին հանդէպ։ Այս համարներուն մէջ կայ թէ քաջալերանք եւ քաջալերող ըլլալու առաջարկ։ Ի՞նչպէս կրնանք կիրարկել այս ճշմարտութիւնը մեր կեանքերուն մէջ։ Յիսուս մեր Փրկիչը անզուգական քաջալերող մըն է։ Պօղոս առաքեալ մեծ քաջալերող մը եղած է, ինչպէս նաեւ Բառնաբաս։ Հարցումը հետեւեալն է. արդեօք մենք, Քրիստոսի հաւատացողներս, իրար քաջալերելը նպատակ ընելու չե՞նք մեր քրիստոնէական կենցաղավարութեան մէջ, քանի որ նպատակալից գործադրութիւնը աւելի արդիւնաբեր է, քան թէ պատահական եղածը։ Քաջալերող կրնանք ըլլալ Յիսուսը եւ առաքեալները օրինակ առնելով։ Եւ պէտք է ըլլանք, քանի որ կ'ապրինք աշխարհի մը մէջ, որ մարդիկ պէտք ունին յոյսի, հաւատքի, սիրոյ եւ աշխուժացման։ Յուսահատութիւնը մարդս կ'ապականէ, բայց քաջալերութիւնը մարդս կ'ապրեցնէ։ Քաջալերած կ'ըլլանք անկեղծ գնահատանք մը յայտնելով եղած գործին նկատմամբ։ Երրորդ, քաջալերած կ'ըլլանք իրար փնտռելով եւ մեր սրտանց հոգեւոր օրհնութիւնները բաժնեկցելով։ Չորրորդ, քաջալերած կ'ըլլանք կարեկցութիւն ցոյց տալով նեղեալին, սգաւորին, եթէ հարկ ըլլայ, տեղեակ պահենք ասիկա հոգաբարձութեան։ Հինգերորդ, քաջալերած կ'ըլլանք երբեմն ժպիտ մը ցոյց տալով կամ ուրախութեամբ իրար բարեւելով։ Եւ վեցերորդ, վերջին, մենք քաջալերած կ'ըլլանք իրար, երբ մեր մասնակցութիւնը կը բերենք եկեղեցիին գործունէութիւններուն։ Այո, կատարեալ չենք, սակայն ինչ որ ենք, Տէրոջ շնորհքով ենք։ Փառք կու տանք Աստուծոյ, որ եկեղեցիս ունի վարչութեան մէջ ծառայողներ, քարոզիչներ, պաշտամունքի առաջնորդներ, նուագող եւ թէ կիրակնօրեայ դպրոցի դաստիարակներ, եւ տիկնանց ծառայող տիկիններ։ Անոնց ծառայութիւնը մեծապէս քաջալերական է եւ գնահատելի։ Երէկուայ յիշատակի ճաշկերոյթին տիկնանց մեղուանման աշխատանքը մեծապէս գնահատելի էր։ Եւ խնամակալութեան ծառայութիւնն ալ նմանապէս։ Աղօթող ըլլանք բոլոր ծառայողներուն եւ եկեղեցիին գործունէութիւններուն համար, որ Տէրը օրհնաբեր, պտղաբեր ընէ մեր բոլոր ծառայութիւնները։ Ասոնք կ'ուրախացնեն մեզ եւ կ'առաջնորդեն ժողովուրդը իրարու քով գալու ու Աստուծոյ տուած օրհնութիւններուն համար փառք տալու։ Եկեղեցին, որ Քրիստոսի մարմինն է, յաղթական կերպով յառաջ կ'երթայ Աստուծոյ եւ իրարու հետ մեր սերտ յարաբերութեամբ։ Տէրոջը զգաստացուցիչ եւ քաջալերական խօսքերով եւ կեանքով։ Այս առթիւ մեզի կը վայելէ, որ մենք ալ մեր խօսքով եւ կեանքով իրար քաջալերենք։ Ասիկա մեր սրբազան պարտականութիւնն է, սիրելիներ։ Այո, կայ երբեմն ալ կը պատահի, որ մենք առանց խօսելու ալ կրնանք քաջալերել, համբերութիւն ցոյց տալով, տեսնելով, որ չարը աւելի չի զարգանար, կարգ մը անձերու մէջ, հապա աւելի լաւ պտուղ կու տայ, աւելի արդիւնաբեր գործ կը բերէ, աւելի լաւը, աւելի սրտանց եւ աւելի բծախնդրութեամբ կ'աշխատի։ Եւ կը տեսնենք, որ առանց խօսելու անձը արդէն դարձի եկած է։ Արդէն անձը Աստուծոյ առջեւ գիտակցած է իր ըրած սխալին եւ բան մը խօսելու պէտք չկայ։ Ասիկա կը պատահի երբեմն մեր տուներուն մէջ, ինչպէս նաեւ եկեղեցիին մէջ ալ։ Գիտեմ, դիւրին չէ, բայց ուր որ կամք կայ, լուծումն ալ գտնելու կարելիութիւն կայ։ Անգլերէն առածը կ'ըսէ. «Where there is a will, there is a way»։ Իսկ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ամէն բանի կարող եմ անով, որ զիս զօրացուց»։ Սիրելիներ, Յիսուս քաջալերեց իր աշակերտները ըսելով. «Աշխարհի մէջ նեղութիւններ պիտի ունենաք, բայց քաջասիրտ եղէք, ես աշխարհի յաղթեցի»։ Հետեւաբար, քաջալերող եւ քաջասիրտ ըլլալու համար միտք բերենք Աստուծոյ անպատմելի սէրը եւ Քրիստոսի անհուն շնորհքը մեզի հանդէպ։ Անոր խաչին վրայ կատարած զոհողութիւնը մեր սրտերուն մէջ պահենք։ Միայն իրմով յաղթական կրնանք ըլլալ։ Անոր սէրը մեզ ուրախութեամբ եւ յոյսով կը լեցնէ, թէ այսօր եւ թէ վաղը, որ գործենք իր փառքին համար, բարձր պահելով Քրիստոսի աւետարանին ջահը եւ անոր յաղթական դրօշակը, գիտնալով որ ինչ որ կատարենք մեր տկար լեզուով եւ մեր տկար ձեռքերով, Տէրը զօրութեան պիտի վերածէ, երբ կը գործենք սիրով, սրտանց, իրար քաջալերելով եւ իրարու գործակցելով։ Որքան հոգին ամրապնդող երգ է 606-րդ երգին առաջին համարը. «Վասն Յիսուսի առիք օն», կ'ըսէ, «խաչին զինուորք արի, դրօշն արքային բարձէք օն, ան պէտք չէ պարտուի, յաղթանակէ յաղթանակ տանի ան իր բանակ, մինչեւ նուաճի ոսոխն հեռ, Քրիստոս հռչակուի Տէր։ Յառաջ, յառաջ օն, խաչին զինուորք արի, դրօշն արքային բարձէք օն, ան պէտք չէ պարտուի»։ Մեռելները յարուցանող Փրկչին հաւատացող եկեղեցին կ'երթայ յաղթանակէ յաղթանակ, փառքը եւ գովեստը Աստուծոյ տալով։ Վերջացնելու համար պիտի ուզէի կարդալ Պօղոս առաքեալի գրած մէկ աղօթքը Եփեսոսի եկեղեցիին, ինչպէս նաեւ մեզի համար ալ ասիկա կիրարկելի է։ Կ'ըսէ. «Սիրելիներ, կ'աղաչեմ, որ Տէրը տայ ձեզի իր փառքին ճոխութեանը չափովը, որ հոգիին զօրութիւնով հաստատուի ներսի մարդուն մէջ, որպէսզի Քրիստոս հաւատքով ձեր սրտերուն մէջ բնակի եւ դուք սիրով արմատացած ու հաստատուիք, որպէսզի կարենաք հասկնալ բոլոր սուրբերուն հետ մէկտեղ, թէ ինչ է լայնութիւնը ու երկայնութիւնը եւ խորութիւնը ու բարձրութիւնը, այսինքն ճանչնալ Քրիստոսի սէրը, որ գիտութենէ գերազանց է, ան որ կարող է աւելի առատացնել ամէն բան, որ մենք կը խնդրենք կամ կը խորհինք, այն զօրութիւնով, որ մեր մէջ կը ներգործուի, իրեն փառք եկեղեցիին մէջ Քրիստոս Յիսուսով բոլոր դարերու մէջ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն»։ Հիմա ժամանակը պիտի յատկացնենք մեր սիրոյ նուէրները տալով եկեղեցիին։ Տէրունական աղօթքով մեր պաշտամունքը վերջացնենք, ոտքի վրայ ըլլանք։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիսցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիսցին կամքո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Սաց մեր հանապազ օր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզի փորձութիւն, այլ փրկեա ի չարէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս, եւ հիմա մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի անհուն շնորհքը, Հօր Աստուծոյ անպատմելի սէրը եւ Հոգւոյն Սրբոյ հաղորդակցութիւնը եւ մխիթարութիւնը մեր բոլորին հետ ըլլայ։ Ամէն։